nações, luz das nações. Algures eu sei que há de vir, a luz que ilumina, luz das nações, luz das nações. Olá, boa tarde, bem-vindo a mais um programa da Aliança Evangélica Portuguesa. Hoje viemos até à base da Jocum, Jovens com uma Missão, em Mãe Martins, para aqui falarmos a propósito do Dia Mundial da Erradicação da Pobreza, que se comemora neste mês de outubro. Para falarmos um pouco sobre este assunto e de que forma é que a Igreja tem uma resposta social nestes tempos difíceis, estão hoje connosco o pastor Ricardo Rodrigues, é um dos líderes mundiais da Jocum, e também o missionário João Barros, ele que é responsável pelos projetos comunitários da Jocum Portugal. Obrigada por estarem hoje aqui connosco. Gosto, Sarita. Vamos começar então por perceber de que forma é que o Evangelho tem uma resposta transformadora e a Igreja deve ter esta resposta transformadora nestes tempos difíceis que atravessamos. Bueno, históricamente la Iglesia ha tenido una influencia transformadora. Ya en el siglo III, cuando hubo una gran peste en Roma y 25% de la población murió, los enfermos eran sacados al campo para que murieran sin ningún tipo de cuidados. Los cristianos respondieron a esa crisis sanitaria y se trasladaron al campo y cuidaron de esos enfermos, teniendo como resultado que muchos se salvaron y al mismo tiempo el Imperio Romano, en reconocimiento a esto, dejó de perseguir a los cristianos. Entonces, históricamente los cristianos sí hicieron algo muy importante. Los cristianos en estas crisis sociales tienen que ser los primeros en responder. Así ocurrió, por ejemplo, en el siglo IV con el infanticidio, cuando los niños eran abandonados o eran asesinados por diferentes causas, como por ejemplo porque lloraban mucho, porque lloraban poco, porque la familia tenía muchos hijos, cosas así. Los cristianos comenzaron a adoptar a esos niños, comenzaron a recogerlos. Y luego en el año 374 después de Cristo lograron que el emperador Valentiniano dictara una ley por el cual matar a un niño se constituía en un crimen que se llamó infanticidio. Es decir, los cristianos fueron los primeros en considerar y en influir en una sociedad para que la matanza de niños fuera un delito. Y eso pasó a todas las legislaciones del mundo hasta hoy. Además también, los cristianos cuando hacen una transformación social tienen que hacerlo a la manera bíblica, a la manera de Jesús. No lo pueden hacer con cualquier sistema, con cualquier método. Un ejemplo de esto fue Martin Luther King. Él luchó por la igualdad social y legal de blancos y negros en Estados Unidos. Paralelamente al movimiento de Martin Luther King, surgió otro movimiento que luchaba exactamente por lo mismo, que fue en un sentido liderado por Malcolm X. La diferencia es que Malcolm X creía que este tipo de transformación debía hacerse a través de la revolución violenta. En cambio, Martin Luther King lo hizo de una manera bíblica. Eso significaba hacerlo de una manera pacífica. Afortunadamente, fue el movimiento de Martin Luther King el que se impuso y produjo un cambio social extraordinario, excepcional, y lo hizo por un método bíblico que es la no violencia y la resistencia pacífica. Entonces los cristianos tenemos que estar involucrados en la transformación social, y tenemos que ser los primeros en responder, y también lo tenemos que hacer de acuerdo al sistema que está en la Biblia allí explícito. À semelhança do que tem vindo então a acontecer ao longo da história, ainda hoje, no século XXI, os cristãos têm a resposta em Jesus para ajudar a transformar esta sociedade. E em Portugal, também com vista neste Dia Mundial da Erradicação da Pobreza, que se comemora brevemente, temos, por exemplo, a Jocum Portugal, que está a organizar uma série de iniciativas para mobilizar os jovens precisamente para estas causas. Exatamente. O que é que estão a preparar? Exatamente, no mês de outubro, pronto, as necessidades são enormes, são grandes, mas mobilizando as pessoas numa comunidade local com pequenas experiências, pequenos projetos, muito pequeninos, podemos servir as pessoas que estão a passar necessidades, famílias que estão a passar grandes necessidades, e podemos ter um impacto muito grande. Nós muitas vezes, quando pensamos em projetos virados para a comunidade, pensamos em grandes projetos à escala de uma cidade ou de um bairro.
Não precisa de ser um grande projeto, basta simplesmente uma pessoa preocupar-se com o seu próximo que vive ao lado e simplesmente começar a olhar para ele com olhos diferentes, no sentido de, ok, esta pessoa precisa de ajuda, vou tentar fazer alguma coisa para o ajudar. E aí que surge o projeto Semear Compaixão. E é assim que nasceu o projeto Semear Compaixão, que irá mobilizar os cristãos do Concelho de Sintra a favor das famílias carenciadas durante todo o mês. Especificamente os jovens ao serviço da comunidade. Exatamente. Logicamente não serão só jovens, mas estamos a estimular, motivar os jovens para esta iniciativa, inclusive crianças, que ainda mais giro é. Vamos a isso, vamos arregaçar as mangas e aceitar este desafio. Mesmo para terminar, Pastor Ricardo Rodrigues, quais são os princípios bíblicos que ainda hoje nos inspiram a sermos parte da solução? Bueno, creo que los principios bíblicos están en diferentes niveles. En primer lugar, el principio bíblico a nivel personal es que nosotros no podemos estar consumiendo productos materiales de una manera indiscriminada e indefinida. La Biblia no alienta esto. Tenemos que poner límite a nuestro consumo. La prosperidad es muy buena, pero si la prosperidad tiene un objetivo que es compartirla con otros. Jesús decía que aquellos que tuvieran 2 vestidos dieran uno al que no tiene. Entonces nunca la Biblia alimenta este consumismo en el que estamos inmersos hoy. Y gran parte de la crisis que tenemos en Europa es por el exceso de endeudamiento. ¿Qué es exceso de endeudamiento? Es un consumo ilimitado, donde consumimos más de lo que nos entra. Sale más de lo que nos entra. Y la Biblia dice que no estemos en deuda. Este es un principio a nivel personal. Os cristãos têm a resposta e nós devemos então ser parte da solução com a força, a inspiração e o exemplo de Jesus Cristo. Muito obrigada então aos nossos convidados. Obrigado. Hoje ficamos por aqui, mas logo à noite voltamos a estar consigo na Antena 1 por volta das 22h45. Então até lá, se Deus quiser.